I was going to rip it harder. I'm the best ever. I'm the most brutal and vicious and most ruthless champion there's ever been. There's no one can stop me. Lynch is the conqueror. No, I'm Alexander. He's no Alexander. I'm the best ever. There's never been anybody ruthless. I'm Sonny Liston. I'm Jack Dempsey. There's no one like me. I'm from Nairclaw. There's no one that can match me. My style is impetuous. My defense is impregnable. ਆਓ ਪ੍ਰੋ ਕਿਸ ਫੱਕ ਨੇ ਹਾਰਦੀ ਏ ਲਾਈਫ ਟਾਈਮ ਦੀ ਪੈਨਸ਼ਨ ਮੰਗਦਾ ਨੇ ਮਾਰੀ ਜਨਾਨੀ ਵਾਂਗੂ ਨਹੀਂ ਸਾਲੇ ਮੈਥੋਂ ਟੈਨਸ਼ਨ ਮੰਗਦੇ ਨੇ ਬਿਨਾਂ ਗੱਲੋਂ ਵਿੱਚ ਆਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਸਾਡੇ ਰਾਈਵਲ ਦੇ ਨਹੀਂ ਹਾਰਦੀ ਏ